Partie 5, le wagon maudit. Sophie courut vers un autre wagon, espérant trouver des passagers ou le conducteur. Mais chaque wagon semblait plus étrange que le précédent. Dans le premier, les sièges étaient couverts de poussière, comme si personne n'y avait mis les pieds depuis des années. Dans le second, des horloges désynchronisées tournaient à toute vitesse, et des ombres bougeaient sur les murs sans qu'il n'y ait personne. Dans le troisième, elle trouva enfin une personne, un enfant assis seul, jouant avec une petite locomotive en métal. « Tu ne peux pas descendre avant la fin, dit-il sans lever les yeux. Astérisque quelle fin, demanda Sophie. Astérisque la tienne, répondit-il avant de disparaître dans un souffle de fumée.